Zien hnamv nyei mienh muoz, ih zanc naaiv diuh video naaiv, yie mbuo mingh nziaauc Faac Guoqv deic-bung. Naaiv diuh video nyei mbuox heuc Mingh Nziaauc France. Ih zanc naaiv norm ziangh hoc yie mbuo corc yiem San Francisco zuangx zaangc nzuangx ndaix ciangv. Yie mbuo hnamv daaih yie mbuo nyei cie ndaix maiv nangc lauh corc taux aqv. Ih zanc yie mbuo nzuangx ndaix daaih taux aqv, dongh ih zanc daaih jienv naaiv norm nzuangx ndaix naaiv. Mbuo liepc hnyouv yiem yietc norm deic-bung mingh yietc norm deic-bung nziaauc, fai yiem yietc norm deic-bung mingh mangc mbuo mienh muoz yiem ganh norm deic-bung. Za'gengh haiz jorm hnyouv haic mbuo duqv mbenc ziangx mingh nyei ziangh hoc. Haiz a'hneiv haic, mbuo zungv maiv haih hnamv taux gorngv jauv zaangc ndongc haaix go, ndongc haaix ndaauv, aengx ndongc haaix lauh. Mbuo yiem nzuangx ndaix gu'nyuoz maaih ziangh hoc mbuo haih maaih kouv fai, haih maaih aqc fai, haih maaih maiv guenx nzuangx ndaix nyei jauv fai, aengx ndongc haaix lauh nor mbuo zungv maiv hnamv taux naaic. Mbuo kungx hnamv taux gorngv mbuo yiem yietc norm guoqv cau zaux bieqc nzuangx ndaix mingh. Aav dangh mbuo aengx cau zaux cuotv nzuangx ndaix se taux ganh norm guoqv mi'aqv. Mbuo hnamv taux naaic hnangv. Zien dongh wuov a'lomc mingh youh deic-bung nyei mienh nor, hnangv mingh poux wuov nor hnangv, mbienc nyei, mv zuqc hnamv haaix nyungc, yaac maiv zuqc guaax hnyouv taux haaix nyungc. Mv baac dongh wuov yiem dingc nyei mienh, maiv duqv cuotv jauv, maiv duqv mingh nziaauc, maiv duqv youh deic-bung nyei mienh nor, maiv nangc hiuv duqv taux gorngv mingh youh deic-bung nyei jauv maaih aqc fai, aengx maaih kouv fai, aengx maaih hungh hec fai. Naaiv nor yaac maiv gaengh maaih waac-dau bun taux ninh mbuo. Yie oix dorh mienh muoz mingh nziaauc dongh yie mbuo mingh nziaauc nyei dorngx. Naaiv diuh video naaiv yie sienx gorngv maaih dorngx kuh mangc nyei, yaac maaih dorngx longx nyei, bun mienh muoz haih duqv buatc. Yie a'hneiv nyei weic dorh diuh video daaih taan caux meih mbuo buatc taux yie mbuo mingh nyei jauv zaangc. Yie mbuo ih zanc bieqc nzuangx ndaix aqv nor, tov mienh muoz caux jienv yie mbuo bieqc nzuangx ndaix. Liuz aav dangh mbuo oix mingh taux Faac Guoqv deic-bung. Mbuo oix duqv buatc Faac Guoqv deic-bung hnangv haaix nor, dongh wuov mbuo mv gaengh taux jiex dorngx. Ih zanc yie mbuo nzuangx ndaix mingh taux Paris, Faac Guoqv deic-bung aqv. Nzuangx ndaix ciangv heuc Charles de Gaulle. Maaih nyei youz ninh mingh zipv yie mbuo yiem nzuangx ndaix ciangv, oix mingh dingh hitv yiem ninh nyei biauv. Ninh nyei biauv se yiem Ivry, Ivry yiem zuqc naaiv Paris dong bung maengx. Dongh yie leih France mingh Meiv Guoqv ziangh hoc, yie nyei youz duqv fungx yie faaux nzuangx ndaix. Nor ih hnoi yie aengx duqv da'nqaang nzuonx France deic-bung mangc die maa muoz-doic. Yie nyei youz aengx daaih zipv yie yiem nzuangx ndaix ciangv, daaih dongh ninh fungx yie mingh wuov norm dorngx wuov, ninh aengx zipv yie yiem wuov norm dorngx nzuonx ninh nyei biauv. Yie za'gengh haiz maaih orn-lorqc haic. Muoz-doic duqv buatc hmien buatc minc za'gengh longx haic, mv maaih haaix nyungc haih orn duqv mbuo nyei hnyouv ndongc duqv muoz-doic. Zungv maiv gaengh duqv gorngv waac, zungv maiv gaengh duqv maaih jiu tong taux laanh caux laanh jiex daaih nyei ziepc lengh hnyangx nyei jauv. Mv baac buatc hmien hnangv za'gengh maaih orn-lorqc haic. Yie laengz zingh camv haic nyei youz caux nyei nziez, ninh mbuo za'gengh benx muoz-doic dongh maaih nyungc zeiv longx haic nyei muoz-doic. Mangc gaax dieh hnoi maaih haaix nyungc nor, yie mbuo aengx oix daaih taan caux mienh muoz duqv buatc. Laengz zingh. Nor ih muonz yie mbuo dingh yiem nyei youz mbuo naaiv, ninh mbuo mbenc duqv nyanc hopv kuv haic bun yie mbuo, yaac duqv dorngx bueix longx haic. Yie mbuo zungv za'gengh la'kuqv mv jangx aqc mingh norm fangx. Ih ndorm laanh liuz lungh ndorm nyei youz ninh aengx oix fungx yie mbuo mingh bieqc L.A. Naaiv benx ninh mbuo gorngv heuc yiem banlieue, banlieue benx North Texas, benx ga'nyiec maengx domh zingh. Ga'nyiec maengx domh zingh nor, ninh mbuo maaih nyungc cie ninh mbuo heuc L.A. L.A. naaiv benx hnangv cie-torm fai cie-douz oc, dorh gong-mienh bieqc domh zingh zoux gong aengx dorh gong-mienh nzuonx. Yiem naaiv Paris mienh maiv nangc oix longc cie mbu'ziex. Zorngv mbuo ndoqc mienh nor, mbuo mv oix longc cie, weic zuqc cie camv haic. Oix mingh oix daaih naaiv aqc haic. Zoux gong meih koi cie nor, meih haih piatv meih nyei gong, haih piatv meih nyei ziangh hoc. Gauh camv ninh mbuo yangh autobus bieqc bus mingh taux L.A. liuz ninh mbuo yangh L.A. mingh zoux gong liuz nzuonx taux wuov ninh mbuo aengx bieqc bus, bieqc autobus fai bieqc bus nzuonx ninh mbuo nyei biauv nor, ninh mbuo hungh hec, ninh mbuo yaac mv zuqc maaiz dorngx dingh cie. Naaiv ih zanc yie mbuo taux naaiv LA zaangc aqv, yie mbuo cie taux aqv. Naaiv benx daauh borqv cie bieqc Paris nor, yie mbuo bieqc naaiv daauh borqv liuz aqv, dangh yie mbuo aengx maaih jiex nyei borqv bieqc. Yiem Paris gu'nyuoz nor, gauh camv se mv maaih yiem gu'nguaaic, yiem ga'ndiev hnangv, ndau ndiev hnangv. Naaiv LA se tiux yiem gu'nguaaic ndau-mbenc. Ih zanc bieqc gu'nyuoz mbuo mangc taux domh ziuh mienh, ninh mbuo lorz zinh lorz nyaanh. Mv gunv gorngv ninh mbuo maaih zinh maaih nyaanh haaix camv, mv baac ninh mbuo aengx hnangv nor aengx haih nzepv duqv yietc norm zinh, i norm zinh ninh mbuo yaac nzepv. Hnangv zanc mv laanh jien youz naaiv ninh yiem naaic zatv duqv kuv muangx haic. Naaic ninh yaac hnamv taux gorngv nziem haaix laanh mienh haih fongc horc duqv norm baav zinh, ninh mv ndortv ninh nyei ziangh hoc, ninh haih liouc nyei. Hnangv nor naaic ninh oix zoux bun mienh muangx yaac oix bun mienh maaih qangx cuotv fim fongc horc. Yie mbuo cuotv da'yietv kang. Liuz nor yie mbuo aengx bieqc naaiv da'nyeic kang aqv. Liuz nor yie mbuo mingh taux Paris Mungv aqv. Nyei m'sieqv dorn nor, tiuv ziangh hoc yaac tiuv deic-bung nor, hmuangx ninh yaac mv duqv njormh, ninh yaac haih njormh benx, weic zuqc ziangh hoc tiuv nor ih hnoi bun ninh gauh kouv wuov. Ih zanc naaiv maaih nyei youz nyei dorn, Olivier, ninh fungx yie mbuo mingh nziaauc. Laengz zingh yie mbuo nyei naaiv laanh fun naaiv, ninh za'gengh guangc jienv ninh nyei ziangh hoc dorh yie mbuo daaih nziaauc. Yie mbuo ganh nor aqc deix dien, weic zuqc mbuo yietc norm deic-bung mingh yietc norm deic-bung, mbuo guai yiem norm deic-bung mv baac mingh taux siang-deic-bung, ganh norm deic-bung mbuo haiz mbuo benx ga'naaiv hngongx mingh nor, maaih ziex nyungc mbuo mv gaengh guenx, mbuo yaac mv mbienc, oix qiemx zuqc mienh dorh jauv. Zanc mv diuh jiex naaiv yaac zengv juix nyei, camv kang zaux kaqv nyei. Naaiv yie ndiev tiux taux mv jiex nor, za'gengh haiz kuonx gau, zuov jienv aamx ninh mbuo fangx. Nor aav dangh yie mbuo faaux zanc norm biauv naaiv, norm biauv ninh mbuo heuc Sacré-Cœur zinh ndaangc. Sacré-Cœur naaiv benx yietc norm dinc, maaih mengh haic, ih zanc yaac maaih mengh. Nor ih zanc se benx yietc norm dorngx, ninh mbuo benx bun mienh mingh mangc, benx nziaauc nyei dorngx, benx mangc nyei dorngx. Yie dangh yie mbuo faaux dongh gu'nguaaic kang wuov, ngaengx wuov kang wuov, naaiv yie naaic oix mangc njiec taux ndiev Paris Mungv. Yie naaiv ga'ndiev yangh jauv faaux taux naaic gu'nguaaic, mv baac zengv hlang nyei, maaih 300 norm zaux kaqv. 300 norm zaux kaqv taux taux naaic nor za'gengh zengv kuonx deix nyei. Liuz yie naaic gu'nguaaic mangc njiec ndiev Paris Mungv naaiv mangc duqv yietc maengx mi'aqv, yiem naaic norm biauv mangc njiec. Paris Zingh naaiv yaac lengc nyei, mv hnangv ganh norm zingh gorngv maaih biauv hlaangv nyei. Naaiv yietc zungv kuv domh biauv norm nitv norm hnangv. Maaih taux i biaa nzangh ziepc nzangh biauv hnangv, mv maaih faaux gauh hlang hnangv dieh norm domh zingh wuov, hnangv New York fai hnangv dieh norm dorngx maaih taux nyic faam baeqv nzangh biauv. Ih zanc yie mbuo aengx daux nqaang njiec doix jangx faaux dieh tei wuov, liuz yie mbuo mingh mangc Tower Eiffel mv fai Duc Eiffel. Yie mbuo oix faaux mv ngaanc mv bung, dorh ngaanc mangc mingh, nqaengc nyei buatc nzengc mingh liuz, yie mbuo cingx daaih yangh jauv jiex ngaanc. Duc Eiffel naaiv maaih mengh nyei yiem Franc Deic-Bung. Mouz laanh mienh buatc naaiv, ninh hiuv duqv gorngv naaiv benx Paris nyei jangx-hoc oc, benx France nyei symbol, benx Faatv Guoqv deic-bung nyei jangx-hoc. Faaux duqv nyei, faaux taux naaiv, maiv zeiz dongh gu'nguaaic jomc wuov kang, naaiv dongh ndau ga'ndiev kang naaic mbuo haih faaux duqv nyei. Naaiv doix ngaanc mangc mingh taux wuov fai naaic maaih norm wuom-domh nor, yaac maaih wuom-fuqv nzueic nyei. Liuz ih zanc naaiv yie mbuo caux yiem ngaanc mbuo ziqc ndoqv mangc mingh taux wuov fai naaic yie aamx naaiv, mv ndau mbu'ndongx maaih diuh ndaaih ninh mbuo heuc La Seine nor, naaiv benx yietc diuh ndaaih ndaauv nyei liouc yiem dong bung maengx, Faatv Guoqv dong bung, aengx yangh naaiv Paris mungv mbu'ndongx jiex. Zinh ndaangc ninh mbuo longc naaiv diuh ndaaih weic seng eix fungx huox, bieqc fungx huox cuotv. Yiem naaiv Paris mv deix mv norm nzangv benx tourist nyei nzangv, dongh wuov mienh mingh nziaauc mienh nyei nzangv, bun ninh mbuo bieqc mangc naaiv Paris mungv youz jiex mangc dorngx ndiev. Nor yangh naaiv nzangv nor ninh mbuo gauh duqv buatc longx. Nor yangh cie nor mbuo taux haaix buatc liuz wuov hnangv nyungc. Nor mienh camv nyei oix bieqc naaiv nzangv maaih camv poux nyei. Yie mbuo hnamv taux oix bieqc mv baac ziangh hoc zoqc haic. Taux mangc dangh naaiv, taux wuov Eiffel liuz nor, yie mbuo aengx daux nqaang nzuonx huaav nyei youz mbuo. Aav dangh nyei sieqv dorn caux nyei dorn nziex ninh mbuo haih faaux mingh mangc dangh gu'nguaaic. Naaiv ih muonz yie mbuo yaac hitv yiem nyei youz nyei biauv benx da'nyeic muonz liuz, ih ndorm yie mbuo cuotv jauv njiec wuov ndiev bung mingh naamh bung. Jauv ndaauv nyei naaiv ih zanc norm cie naaiv, ninh mbuo heuc TGV, TGV naaiv ninh mbuo heuc Train Grande Vitesse, High Speed Train. Ninh se gorngv ninh tiux jauv longx nyei, ninh haih tiux duqv 150 mile doix yietc norm ziangh hoc. Yiem Europe nor ninh mbuo maiv longc mile, ninh mbuo longc kilometer fai ninh mbuo longc kilomètre. Ninh haih tiux duqv 300 kilomètre doix yietc norm ziangh hoc. Mv baac ih hnoi naaiv ninh tiux 200 hnangv. Yaac mbienc camv nyei, gauh jaaix deix pou-tong lo wuov ciex tov. Mv baac ninh mbuo gorqv-mienh maaih gorqv-mienh naaiv ei zuqc mbuo njormh yaac duqv. Naaiv nyei m'sieqv dorn ninh duqv i muonz naaiv ninh mv nangc duqv njormh benx. Bieqc cie naaiv yaac mv ndanc mienh hnangv yiem nzangc-ndaix nor, nor ninh haih duqv hitv deix baav kuonx. Mv nangc lauh yie mbuo taux naaiv Waac-Laangh nyei TGV dingh cie zaangc aqv. Yie mbuo yaac oix cuotv naaic liuz nyei muoc oix daaih zipv yie mbuo. Ih zanc naaiv nyei muoc ninh daaih taux naaiv Waac-Laangh nyei TGV zaangc zipv yie mbuo aengx mingh ninh nyei biauv. Yiem naaiv mingh ninh biauv aengx zuqc yangh cie ndau mingh yietc norm ziangh hoc lengh deix cie taux. Ih zanc yie norm ziangh hoc yie mbuo mingh bieqc nyei muoc nyei cie ninh dingh yiem dingh cie zaangc. Yie mbuo dapv jienv ga'naaiv nor daaih yie mbuo mingh aqv. Yangh naaiv gu'nyuoz doqc, yangh wuov gu'nyuoz. Muoz-doic lauh mv duqv buangh, buangh zuqc a'hneiv haic, lorz mv duqv waac gorngv, zuqc zuov. Diqv dien ziangh hoc liuz cingx daaih haih lorz duqv waac gorngv. Ih zanc nyei muoc ninh mingh koi nyaanh naaiv dingh cie zaamc nyei zinh. Ninh koi jienv nyaanh liuz nor, yie mbuo dapv ziangx ga'naaiv yie mbuo cuotv jauv aqv. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo cuotv jauv mingh nyei muoc mbuo nyei biauv. Naaiv yie mbuo corc zuqc bieqc douc, ninh mbuo heuc autoroute. Autoroute naaic benx yietc diuh jauv hnangv yiem naaiv Meiv Guoqv nor, ninh mbuo heuc freeway. Mv maaih dangh maeng dangh yangh dangh siqv, mbuo gengh tiux free. Yiem naaiv Faac Guoqv ninh mbuo heuc autoroute. Autoroute naaiv ninh mv benx freeway, meih oix zuqc cuotv nyaanh. Nor ninh mbuo heuc autoroute, ninh mbuo heuc gorngv cie ndau nyei jauv. Naaiv deix jauv naaiv se maiv zeiz hungh jaa zoux daaih, benx gong ciangv zoux daaih nyei jauv nor, ninh mbuo zoux daaih weic saeng-eix siou zinh siou nyaanh. Nzunc baav nor yie deix se nduov an jienv waac ninh mv baac ninh daaih zungv. Ninh nangh kungx fai? O, ninh nangh kungx, ninh mingh nduov ziouc mingh Guinée wuov. O, mingh Guinée zoux buoz wuov. Nor ninh ziouc aqc deix nyei, ninh maiv zaih lorz haaix nor. Deix naaic duqv beiv. Nor dangh mbuo buatc siou nyaanh zaamc yiem wuov maengx wuov, dangh mangc gaax nyei muoc ninh oix zuqc koi mbu'ziex. Ninh tiux zuqc yietc norm ziangh hoc nyei jauv nor, mangc gaax ninh oix zuqc koi mbu'ziex. Nor mbuo lomh nzoih mangc gaax jaaix fai zaamc. Naaiv zanc naaiv benx koi jauv nyei zinh zaamc. Dangh ninh oix zuqc dapv wuov ninh nyei piux bieqc mingh, ninh caux mbuox gorngv maaih mbu'ziex nyaanh oc. Mbuo bieqc nyungc jauv mbuo zuqc mbenc jienv nyaanh muonc, weic bun mbuo haih koi naaiv jauv nyei zinh. Se gorngv mbuo mv mbenc duqv nyaanh muonc nor, mbuo haih maaih sic kaav nyei. Nyaanh senv. A'hnoi yie maaih norm hnyouv ga'naaiv nyaanh mbuo oix naaiv ziepc dorn. Ih zanc ninh cuotv daaih gorngv 3 euro bienx oc. Naaiv yietc norm ziangh hoc mv nangc taux diqv dien, koi zuqc naaiv 3 euro bienx. 3 euro bienx nor, haih ndortv zuqc lengh go 5 ndorh nyaanh nyei dorngx. Funx daaih jaaix deix nyei, mv baac mienh camv nyei longc naaiv autoroute weic gaanv gong, weic gaanv saeng-eix nyei jauv, weic gaanv ziangh hoc oc. Maaih nyei ninh mbuo heuc route nationale. Route nationale naaic benx guoqv zaangc nyei domh jauv, da'mbaih jienv naaiv autoroute nyei, mv baac ninh maaih jiex laangz, maaih dangh maeng dangh yangh dangh siqv, zoux zanv ziangh hoc camv nyei, yaac mienh camv, jauv yaac aengx gauh hec. Naaiv mv haiz dorngx za'gengh hemx, ziangh daaih ndongc naaiv ziangh hoc gaatv. Naaiv zanc wuov ziouc yie mbuo mingh taux nyei muoc mbuo nyei biauv nyei die mbuo nyei dorngx aqv. Yie sienx gorngv siepv-siepv nyei haih duqv buatc nyei die nyei maa nor, mv baac mv hiuv duqv gorngv oix zuqc buangh die maa nyei ziangh hoc oix zuqc longc haaix joux waac ndaangc. Weic zuqc mbuo corc maaih die maaih maa, mv gunv gorngv hnyangx-jeiv hlang hnyangx-jeiv gox, mbuo ganh benx ong mv baac, benx gux mv baac, jangx taux gorngv die maa nor mbuo haiz hnangv gu'nguaaz nor. Yie buangh zuqc nyei die maa yie haiz hnangv gaax oix zuqc puoqv jienv nyei maa ga'hlen, haiz nyei maa nyei mba'nziu nditv hnangv zinh ndaangc yie benx gu'nguaaz ziangh hoc, mv fai puoqv jienv nyei die nyei cing-mborqc, haiz nyei die nyei waac-qiex ndanc taux nyei mba'nziu nyungc. Yie oix zuqc haiz hnangv nor nyungc. Mbuo corc benx fu'jueiv, mv gunv hnyangx-jeiv mv baac mbuo nda'haiz mbuo nyei die mbuo nyei maa naaic yiem mbuo ga'hlen nor, mbuo nda'haiz maaih lamh kaux haic. Duqv 15 hnyangx yie mv duqv buangh nyei die aqv, mv baac nyei maa naaic yie buangh liuz duqv i biaa hnyangx jiex daaih naaiv. Naaiv nyei die duqv 15 hnyangx naaiv yie haiz a'hneiv haic, gengh jorm hnyouv haic. Yie sienx gorngv nyei auv nyei dorn benx da'yietv nzunc buatc nyei die, ninh mbuo ndongc haaix jorm hnyouv mv bei. Duqv nyei. Yie sienx gorngv maiv lamh beiv dorngx, maiv lamh beiv dorngx. Mbuo zuqc leih domh mienh fai hnangv nyei dorn nyei auv mv zeiz leih daaih mv baac ninh mbuo mv gaengh duqv buangh jiex. Nor ih zanc yie mbuo taux nyei muoc nyei biauv aqv, yie mbuo siepv-siepv nyei haih duqv buangh nyei die mbuo. Nor ih zanc diuh video se mv gaengh dorng oc. Mingh nziaauc France, mingh nziaauc Faac Guoqv deic-bung, aengx haih maaih borqv mingh da'nyeic da'faam da'feix mv bei. Liuz mbuo gunv zinh mangc, duqv buatc mienh muoz yaac duqv hiuv duqv naaiv norm deic-bung maaih haaix nyungc nzueic nyei, maaih haaix nyungc longx nyei. Laengz zingh camv meih mbuo tengx jienv mangc.